Angelus nang hem damtung ma ko? Damtungte. Pi apotlo ko? Dak Rengmesen. Rengmesen ma? Dak han an ok cholongver ma ko? Cholongver. Nang achu jingtip lap lo ya. I love you all. Please subscribe. Kardom, non neli do ke lake Bojaro Motors, dak showroom si do. Birla di, Birla la Hyundai atum athengno malo. Hadak nanglitum Maruti atum di, kopipi ma Maruti company atum a-car di, nanglitum dak ason ason, nanglitum example ason Swift non akimi model di. Lapente Baleno, lapente lason Celerio, Fronx, lapente jo lahai. Ason ason nanglitum a-car longpon-ikpo. Athe non adin akai di, anuttin tame car vekvek pu kali, anuttin tame, anuttin along tame car do lapente nanglitum ke lalo non adin akai ke car ta kedo kenangsot di. Itum kai mat ke heloving heloving adim na damdam mati di, lapente itum bhara semi ponpon di. Bang a-car ponpo, penang an anam pinangkok tik. Lapen ilitum jongsi ilitum car nampon pulo tangte, ilitum mena car lo mati di, jangthu thai tame ining chi-oilo. Lapen nanglitum jongsi car namvekji pulo tangte nanglitum bang aso along damteng ai ta nangne, ilitum mena elongri along di Diphu rongsopi along semi lapuson mena khei atum lo dak kedo lapente alanglitum semi apon kechepaduk di. Ilitum Karbi atum ta jongsi kabang kaprek along nam thak lak lak pute ilitum dak mena khei alongsi nam nangji. Lapente neli semi ke planning ke lason lo yo, jongsi kopai apor mesen pu tangte dak mesi namponpo. Lapente lapu ai kardom. Kardom, kardom. Oh, nangtum exchange tame longponpo dak. Oh. Lapen gari ban jongsi do putan ne gari ban mene kelar longpo. Lapen finance ahin tame nelitum keklem ponpo. Lapen gari kelongpo neli ke Espresso dopo, Alto, WagonR, Celerio, lapen Nexa ta dolo, Baleno, lapen Brezza pulo, lapen ako Ignis longponpo, lapen Fronx longponpo, lapen Grand Vitara longponpo. Lalo. Tangte anuttin tame neli contact number tangpikpo, nanglitum ladak di, tongsekot nanglitum laso number along humri na nanglitum information semi enlongpo. Ning chethelo nanglitum di, ladak vangpo pusi, lapente jongsi nanglitum ladak car kenampo pulo tangte neli men le enponnoi, nanglitum aphan discount ta doji mene di, discount ta dopo, lapen non ke offer ta dobom, lasi nanglitum paprapjin pen nanglitum labangso number nanghumri noi, lapente vang noi, tak churu lo. Kardom. Welcome back to my YouTube channel, lapente Facebook, hachitai along semi anuttin aphan tame kurvangthulo, lapente churu lo nangkehumri apot di. Non recently nelitum a-video di, a-vlogs along nanglitum anuttin tame lapu-an akanghon nangpi apot neli aklong pen churu parpiklo. Expect pi di after 1 month neli aphi puthot upload thulo lapente lapu-an akanghon kelong ke di. Expect pi. Lasi neli aklong pen churu lo. Lapente nanglitum anuttin tame labangso a-vlog di alam arjan abang thekponlonglo ke di. Nelitum hadak a-oso di. Angelus, Angelus pu a-oso di ebong aphan neli van-ikdetlo, lapente van pen di alangphan pini abang ke kepajui ponpo pu chalo. Lapu ahavar di, lapu ahavar vanglongle pin nang, lasi pini abang nangpajuilo lapente a-oso aphan experience arjuponlo nang, nehem kosonsi kedo ma di, aning arong lo ma, ani aning chingsam lo ma pu arju nang, lapente lapu Angelus, Angelus kardom. Hello punoi. Hello. Sono, nangmen ako puthot chethan thunoi to, nangmen pen nangkur. Angelus Engleng. Angelus Engleng di. Kosonlo nang, nehem do mesen ma ko? Pherere bo. Sono, nangning samlo kedo. Nangning sampiklo. Sono di, nepei ke ante. Chingki mesen ma? Chingki mesen di. Anuttin ta chingki mesen ma? Lapen nang pherere bo. Nang room kosonlo, lang mesenlo ma? Ani non nelitum, netum nalo do ke non netum. Nang chini ma? Lahai kopilo ante, lahai chini ma chini? School. School di? Komat school lo lake? Chini. Chini. Lake non nangkedunji school lo de. Acha, pini abang lalo. Angelus aphan di, konatsi school kepadunji ma pu adim nangpaklangponlo. School abang ke lahenlo yo. Lapu yo. Yo lahenlo yo. Dengaon English LP School. Non admission apor, ini ta nangledap pu mati di, lasi admission semi enpipo Angelus aphan, abong Angelus aphan di. Piphan ma di, ilitum kevan abang ke lalo Angelus aphan semi, la nong-e atum ason di, pathek pare nang, athe nong-e ta netum hem nangkedodun pen penang an kecharli ahin semi kengkam chejor thek dun theklo. Pen di laphan, lason thakthak si nong Angelus aphan tame class 2 pen admission enpi pen di, pa un-an kedo thek an pacharli nang pulo, itum tame japonpo, lapen pini ke school paklanglo. Ena school amesen ma ko? Amesen lo. La komatlo ante? La. Chini ma hala han? Chini. Amen pilo? Mutu. Mutu. Mutu Patlu. Tangte labang ke Angelas High School yo. Angelas. Oh, anke. Angelas. To lahai pilo, lahai ke auto tempo lo bo. Tomtom lo bo. To lahai ano yo, lahai ke kula side lo de. Nang lapu nalo anke hotel hedi. Hotel damtha. Hotel pen misti. Lahai mantha bo de hedi, nalo yo. Lapu na paklang bo de. Lahai yo. Nalo. Yo, gakhir ke ladak ta long de. Laso adim long ya. Dak ta longpo de. Dak ke nang angton ahormu longlap bo dak. Angelas. Lake Dongmukak pulo de. Oh. Mumu ke de na rong mati ko. Lake Dongmukak lo de. Jolang ya. Heudi lake? Oh. Non neli do ke lake Choipiri di, kulat alongsi do. Pi apot ma pulo tangte lapu ebong aphan di yo. Abong Angelas kevang abang ke. Choi, choi, ko lo nang kaprek choi kan pilo di. Lasi pini abang ke Choipiri seme nampipo puja lo. Chokbo. Kola abang lo nang nang. Sporting ma, nang non son kaprek ma? Ha? Kalang lo bo? Lalo non mai lahai le nampilo nang. Jo. Solo lamesen ma choi? Yo. Hini lo nampi. Lapen lapu dolang yo. Hem chingchoi aphan di. Chi aphan do thula. Solo lamesen lo ma. The good way is a back street area tho. Anke. Non abang ke. Ichu jingte damang de. Choipiri abi pen nasi nampilo. Namai chingthang longpo di. Pater pater longpo hem do aphan kaprek. Hong kedam aphan kaprek. Lalo. Lapu vangbom vangbom mat, Sinar Sangho di, neli mehai lo. Alangliphan seme chetong long yo. Kardom. Kardom. Solo meselang bo? Meselang. Meselang di? Ke lapu Angelas. Angelas. Padang te non abang ke, son lo. Lapu Sinar Sangho pen, alangli pen, kachinghon pen di. Kachinghon pen, neli nithom aphi pen, bong an chetong amat, sandal nampilo. Oh. Lapu ava, a-ong pen chetong lo amat, lasi lapu Angelas aphan sandal si chapal nampi den dia. Acha. Sandal lo paklang tha? Sandal lo. Pini pipi lo nam pulo tangte lalo di Choipiri pen chenglong, ke non mai sandal along lok yo. Ha, sandal. Sandal chethan na? Sandal ke, hego. Size mana choklo ke di? Choklo, size choklo. Oh. Talo, kethon nang ta. Oh, anke laban abang ke hem koi dam mele. La, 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 melo ma? So, chethan mesen ma? Ya, la, la. Lapen non isi update nangpi tum, anuttin mata midi. Non ilitum 30 arni West Karbi Anglong seme puthot vangthulang. Isi project seme hala pu ahin dengthuji lapu alanglitum pen jo. Alangli seme non labangso project along seme nangcherapdunpo. Lapen komatne abang pu bangphi jongsi non upcoming a-project along nangcherapdunji pulo tangte, neli GPay number lapen te scanner seme nangpi-ikpo, nanglitum nangdun-ik tame. Labangso donate pen hedi, ilitum penang an ason son seme rapdun longpo di, advance pen hedi. Non pen nanglitum aphan seme update nangpiponlo. Lapen te Sinar Sangho alangliphan mehai aphan seme chor parpiklo ta. Bye bye. Dak pensi la abong aphan brush lahai kenampi, kecho ason kenampi. Bilo nang kecho mimi. Finally non abang ke hem nangli thu-etlo jo. Achu pangti bajat hedi. Jo lapu ke achu pangti pamelo jo. Lapu nalo, atheng non nalo. Lamesa lo ma? Achu lamesa lo. Lamesa lo ma non? Choi kimi jo. Choi kimi pen pen jo. Anke dah, lang chinu mo de. Pini pi han lo, pini netum aphan, pi ok lo. Lang-ok. Lang-ok. Nang kopi ok lo nangning dok nai ya. Lang-ok ma, broiler ma, pha-ok ma, bokak ok ma, pilo. Lang-ok. Lang-ok lo nangning dok nai. Ta lang-ok.